Molo bitso la ntate. Moral mai hala. Ke boya hape bana ba ntate. Jwale ga ke laetse ka re ke a khopela ke sa go nwa metsi. Jwale ke boye ka gare ga ditaba tsena. Ke a leboga bontate Kibene ka lolekane loko le khesa na mene ya khesa. Jwale ke boye ka gare ga ditaba tša modimo. Jwa ka ge ke laetse ka re ke saya ko nwa metsi. Jwale ke buile gape re ilo tšwela pele ka lengwalo la rena la lekgono. Lengwalo le kry-ega kae mo go Mateu wa boselela. Re ilo tsamaya le lona go tloga mo go verse 1 up to 8. Matthew 6, Matthew 6 from verse 1 up to verse 8. Jwalo pele ga re tlo tšwela pele ka lengwalo le re felletše se sengwe ke se ngwana ntate. Ka moga Enosh Global Holiness Church ga re rapele morena Jesu, re rapela modimo e le go ntate Yeshua magodimo. E fela morena Jesu re tšwetša pele mosebetsi wa gagwe. Re tšwetša pele mosebetsi wa morena Jesu. Re šoma mosebetsi o tee le o morena Jesu a bego a o šoma. Morena Jesu yowe e le go morwa wa modimo, ntate Maseti yo a bolelago mo e le go morwa wa modimo. Morena Jesu ga e tla lefaseng mona a senke a tla ka mokgwa o fapanago le batho. Sanka tla a le ntho e jwalo ka ye a re kwa go le ntho e jwalo ka item e ke tshwere go ke moka a tla change a ba jwalo ka item ke moka a change gape a ba kae ke moka a tla hlakana a ba jwalo ka dio tše ke moka a fetoga ba motho o be le go jwa ka mang le mang. O swana le yena Enoshi o be le go ka jwalo ka mang le mang. O swana le Paulo, o swana le Moshe le Joshua, Samuel, Ezekiel, all these things. But if fela bao ba bileng gona ba go thoma go ngwala Bible ye ba e transfera goba ba e translate go tšwa ka kwa gare ga dithora tšewe e leng gore e be di ngwadilwe ka taelo ya modimo a di fa ba tlotšwa goba ba profeta ba nako yona ewe. Ebile ba bangwe be le ba tlotšwa fela e se ba profeta e fela modimo a kgona go bolela le bona. E fe mohlala ka Moshe e be go tšwela nako nngwe go tšwele sebešo a bone mohlare o eswa mme e be le ge lentšu la modimo le tšwela ka gare le mmotša ditaba. Bona leru le theoge ka nako nngwe a ena le abuti ya gagwe Aaron ka gare ga leru go tšwelele ditaelo go tšwelele lentšu la modimo le mohlalošetše. E fela le kgone modimo o šomiša approach ye nngwe ga a sa tšwelela ka mokgolo wa maloba le maabane. Gore rena bontate Maseti o tšwelela ka division a re kwa ke robetse a fitlha ntlhaloša ditaba nako nka re ke leba ke le ka mokgwa o a mpontšha ditaba. E fela o kwešiše ga jwalo rena ga se rena ba profeta. Ba profeta ba feletše ka pele ga ge morena Jesu a fihla. Rena re tsamaya ka moya o mokgethwa wo we o pakilego ke morena Jesu ga ya be a laela mo go Johana 14 verse 26 mo go Johana 16 verse 7. Ke tsamaya ka moya o mokgethwa wo e le moya wa ntate Yeshua magodimong wo fapanago lowe o ka ba go mobe wa diabolos o ba o fapanago le moya wa mošele, moya e mešele. Moya wo e se go moya fela e fela e le Holy Spirit. Moya wo na go le bophelo. Jwale ka gare ga moya wo go tšwelela mehlolo yeo e leng gore wena o tlatla wa e bona ka mahlo. E fela ge e le moya wo o ke kwa o bona ka mahlo. E fela ditaba tša teng o tla di bona ka mahlo mara ona o ke kwa bona ka mahlo. Ditaba tša teng o tla di utlwa ka ditsebe. E fela wona
o ke ke wa o bona ka mahlo re a leboga bo mavundo ke re haleluya a re tseneng ka gare ga taba tša modimo re a leboga bana ba ntate moya wo wa Holy Spirit ga o dule ga mang le mang o dula go mokgethwa wa modimo gobane modimo le yena ke mokgethwa o kgethegile mme tla re go dutse godimo ga mokgethwa yo e le go modiši wa mohlapi wa modimo ya ba e le ge mohlapi o anywa goba o mama letswele o mama godimo ga mokgethwa yo e abeetšwego setulo se sa le godimo e fela wena o ka no nketšiša jalo namela thaba nna ke namela tše di kgethilwego ke ntate wa ka namela o tla bona gore mokopa a thaba o tla go diang kwa thabeng namela o tla o hlakana le thaeka kwa godimo ga thaba ela o ba leopard namela o tla ya o hlakana le tše dingwe kwa godimo ga thaba kana o kile a kwa pastor ga go tšatši le lengwe a re o na le thaba bona ke bolela ka dithaba nna tše ke di kgethilego ko modimo wa ka ka sebeng e sego tše ke di kgethilego ka bonna nne dithaba ke tše dintšhi mo South Africa goba gana mo tulong e re nago yona ke fela ke bona batho ba ya ba rapela go thaba e nngwe e le go ka mothoko wa sekolo sa ka ke thaba e wane e dikgethile go lebana le di-office tša ntate yo mongwe ka re go na le service ya tša go ja le ene mara go na le company ya kwa mmae go na le thaba ya go lebana le yena kwa ke bona ba bangwe ba di-apostole ba fe ba rapela kua bjale gore nna ke sa ba šale morago ka rapela le bona kua gobane modimo a nkgethela thaba ela ke fela ke bona masione ba šalane morago ba ya mo phororong mo stadium tunnel mo Limpopo na le stadium tunnel gore nna ke sa ba šale morago ka ga phororo e tšhulela go noka ka re ga lepelele ka rapela le bona ka re nna modimo nkgethile dithaba tša ka tše pedi thaba ya ko site ya Burgersport le ya kwa Giyane e fela le tšona ke dithaba tša mehlolo go ka tsena ka gare ga bopaki jwa ka le ka ra di-teaching sa ka kwa morago o tla hwetša gore na ke ile ka hlaloša ka go diregang ka dithaba tšeo jwale se ke le kang go se hlaloša moo ke le ka go hlaloša ka bokgethwa jwaka gore na bo tloga kae bo fihla kae bona ngwana ntate ge o ka re ke tlile go rapelela wa ikokobetša wa hloka magetla wa ikokobetša modimo o ke tsamago le yena modimo wa mogao o tla go direla toka ga se nna ke dirago mosebetsi oo ke modimo wa ka ke mosebetsi wa yo a nthumilego ke yena a tla go direla toka se bohlokwa ke go ikokobetša se bohlokwa ke gore go ipeakantšha wa se rwale magetla modimo ga a nyake batho ba boikgogomošo modimo ga a nyake batho ba magetla modimo nyaka batho ba ikokobetšago batho ba tikwišišago ba ikokobetša batho ba lerato batho ba go hlompha batho ba mogau batho ba go gopola bongwana bo bona moo ba nago le bothata gona ba leka go thušana le bona ba dula fase ba thetša dilolo tša bona ba leka go rarola le bona ge o rile jwale modimo ona re mo rapela go le modimo wa legodimo o tla go phagamiša yena ka bo yena o tla go phagamiša ga go na yo mongwe a tlo go phagamiša ntle le yena o tla go tšea kwa fase kwa o tla go tšea kwa fase kwa a go phagamiša a go godiša e fela ga se ka dinako ka moka ba le bona batho ba phagamile ya ba le ge ba phagamile ke modimo ba phagamiše ke modimo ba ba phagamiša ke diabolos ka mediro ya bone e mebe ka mediro ya bone e mebe o kentla le botše dingwe ka moka tše di feleletšago di dia gore di ba phagamiše e fela tša go phagamiša ke diabolos ga di felele felo tša go phagamiša ke diabolos ga di felele felo jwalo ba gona ba dipelo tše dimpe bao e leng gore le kgono ge advocating Holy Spirit ntate Maseti a kgethile ke modimo ka mokgwa ona ka tsela yona e dipelo tše di a ba morogaka ba tsena ke mona ba wisha tše dimpe ka yena e re go gopotše wena sephokopoko ga ka kgetha ke wena ke kgethile ke modimo wa ka
Now you can do whatever it comes to your mind. You will never win. O ka nna tla le ka boloi ka moka, o ka nna o tle ka ntho engwe le engwe, a gona ntho e o tle go e kgona. Seo ka se kgonang o nna ka go eletša go gore dula fase o kgothele o nabe maoto. Ke se nka go eletša go sona se. Bona o tla senya ditšhalete o ya dingakeng o ronya ka go loya nna o ya o reka o tlaleletša bolo jona go le jona. O ke kwa nkgona le bana baka ba ba hlankela go mmušona o ke wa ba kgona. Bona ke bolela se ke na go le bopaki jwa sona. Ga ke bolele seo se tlaong ka mogopolong wa ka. Ke bolela ka se ke na le bopaki jwa sona. Ke ya go tsebiša. Ge o nyaka go lota bophelo ba gago o se ke wa ralokela gausi le nna, o se ke wa ralokela gausi le bao ba nlatelago goba ba ikokobetšago ka fase ga ka, gobane go ikokobetšago go nna o ikokobetšago ntatešwa magodimong. Taba tše di tswile ka molomo wa morena Jesu mo go Johana 13 verse 16 le Johana 13 verse 20 gore ya ikokobetšago go yo ntatešwa magodimo mo romilego ke yo a tlo ba go ikokobetša pele go ntatešwa magodimong. Re tla fitlhela ke nako bana ba ntate ra fitlha ka ra lengwalo lewe goba ka gara mangwalo a mangwe re bolang ra tla ra di kota batše lebale ke lengwalo ke le balago le kgone le swalla ke le badilego ka sabatha ya go feta la Zakaria ke mangwalo a le gore ke no fela ke a tsopola bjale ke kgethile gore re tsene ka gare ga ona gore bao le gore le sankwe le kgone go kwa ka ditsebetšana tše pedi gore se ke se bolelago ga se se tswago ka mogopolong wa ka ke se se tswago ka gare ga Baebele ene ka gare ga Baebele go na le mo ba bolelago ka ditlatla ene ka gare ga Baebele go na le mo ba bolelago ka go bolaya goba ka polayo ene polayo ntši ba bolelang ka yona ka mme ba etswa ka Modimo a kgethile go bolaya lešhaba goba setšhaba le go tlaiša setšhaba se se itšeng sa go hloka ditsebe sa go swana le wena sepokopoko sa go hloka ditsebe kore ke boragolokhuku wa go bola ba go hloka ditsebe ba mohuto wa Modimo wa bolaya bona Modimo o re phelang ka ena o a phediša le go bolaya wa bolaya ba go hloka ditsebe Modimo wa bolaya bona ba go hloka ditsebe o tla ba gafela bo Moshe a ba gafela bo gra ba gafela bo Joshua ba fetša ka bona ka go hloka ditsebe bjalo le wena go hloka ditsebe gore a re ko wena setlogolokhuku sa bona bala ba go hloka ditsebe bjalo Modimo a netaba le batho ba go swana le wena go raya gore sepokopoko ebile nako e kgololonyana Modimo a ka no go bolaya ka gore ga o na ditsebe re fa mohlala ka ene ba go hloka ditsebe ka mo ba go latele ditaelo tša Modimo ba go nyenyefatša Modimo ba go roga ka Modimo ba gafetše ka manaba a ba bolaya o ba gafetše ka bana ba gago ba ba bolaya bona le Baiseraele ba hloka tsebe a ba tšea ba tsentšha ka matsogone ya Farao ba tshwaruwa bokgoba gape Farao mo Egypt mo Africa Farao ba le mo Egypt Egypt mo Africa ba le gona le ba bangwe ba go tšea politiki ba e hlakantšha le taba tša Modimo no kwa ba re no morena Jesu ke le Europa and then re ka se rapele morena Jesu gore a re Modimo a gona rena ba re kry-le re le ka gare ka mothapelo ya rena ka mokgomo wa go rapela yes lena maAfrika ba le kry-le le sa tsebe Modimo mara bjale ge go fitlhile gore Modimo a fitlhihle lesedi mo gare ga lena le gakologe a re amogeleng seo le go se fashion ka lena ba go se tsebe Modimo ka gore ge Modimo a romela Enoshi mo lefaseng setšhabeng sa gago sa mathomo sa Bahebele ke ge go ena le tahlego ya go swana le yona ile go ya šalla morago ka mo go lena maAfrika jwalo ka gare ga setšo sona seo sa go lahlega Modimo a bona ba bangwe ba ganeletše ka gare ga sona bona bao ba ile ba nyaka go tshepiša go bolaya Enoshi ba re no wena o re botšang ka Modimo o raya gore wena a ona boragolokhuku ba gago na ga ona batswadi ba gago ke bomang a re ke Seth papa ka ke Seth ragolo wa gago ke mane ke Adama ragolo ya Adama ke mang a re Adama Modimo mo bopile ka lerole a mo budulla moya phela ba re le wena le kgone re nyaka go bona o dira tiragalo e bjale ka eo o bope motho o module le moya a phele ge go se bjalo re ya go bolaya bona a kgopela Modimo a mo fa tiragalo a mo fa maatla a dira tiragalo e bjale ka eo bona a ke nyaka go bolela ke boela morago mara se ke nyaka go se tlhaloša ke gore bona ba ganetše bona bala ba mathomo kwa setšhabeng sa Bahebele wena o setlogolokhuku sa bona wena mo Afrika o setlogolokhuku sa bona wena leng gore o bontšu o lahlegile o sa rapela Modimo e šele di-idols jwale Modimo a fihliša seetša jwale ge seetša se fihla wena o sa no se ganetša o sa swana le bona bala ba ganetša jwale ga go se ke go aba jwale ngwana ntate go wena
go bo le ka re ga tatlhego seetša se fitlha ga kolloga ka re ga seetša se ga kolloga ka re ga tatlhego eo gobane ga se wena mathomo a go ba o latlhegile amogela seo te kgomotše ka yona ewe mme ge go be go tsebege gore jalo wena o tšere sephetho sa gore ga o sa le ka gare ga tatlhego o nyaka go tsamaya ka tsela eo kgethilego ke modimo tsela e e lego ka gare ga buka e re ya gore ka eta ka gare ga buka ena buka e e ngwadilwe kwa Middle East mo the former Mesopotamia currently known ka taba ya ba re ke ka e plekela mo ga dintwa tše dintšhi mo Iraq le kgono ke Iraq ba go bitša gore ke Iraq ke mo buka e ngwadilweng gona so bjale le kgono ge le bona dintwa tšela kua ke baka la gore ba kgaotše mangwalo a mangwe ka mo a e leng gore ba tshwanetse gore a re tsebiše nnete buka e shorta ka mangwalo a plus minus 200 bjale ga re tsebe gore na kgopolokgolo e be le efe ke dumela gore ke ka nako yona ewe mmušo o bo buša ka nako yona ewe diabolosi o ile a ba tsena ka gare ba re kua ba ngwadile mangwalo ala ba kopolotse kwa godimo ga dithora a le gona kamo ba buša ba tšhentšha ba bona o kare a ka tla re hlalefiša ba kgetha gore ba kgethe a lego kamo a o le kgono a re timeditše gore sa tsebeng gore motho wa go rongwa lefase wa mathomo ke Enosh yo a ile go a roma ke modimo morwa wa Seth go tliša dithuto tša modimo lefase a o le kgono a re lahlile gore sa tsebeng gore a reka ya mathomo e tlile ka Enosh yo le kgono a re lahlile gore sa tsebeng gore go na le motho yo a bego a lefaseng yo a ile go a bopa motho jwalo ka rena jwa ka ge re bopile Atama a bopilwe a bopa ke modimo a bopa motho jwa ka ge Atama ile a bopa ke modimo a modula moya a re lahlile ga re tsebe taba e jwalo a se lona le Enosh lengwalo la Enosh ke mangwalo a mantši a le gore a tšwile ka mo jwale ga re tsebe gore na punishment ye le go kua Iraq ke ye efe ene ka lebaka le lefe fela ka kgopolo ya ka ke nagana gore sephiri se ka ba se utulutšwe ke nna jwa ka ke le utulela le tseba gore go na le bošaedi ba bo dirile ka gare ga baebele tše dingwe ditaba tše di lego kamo ba di gakantšhitše tše dingwe ga se tšebe di le kamo ba di hafotše tše dingwe ba di okeditše lepogolo e le ge bona ba be ba tseba gore ba nyaka gore go diegeng mara se ga se hlaloše gore modimo ga a gona ene se ga se tlhaloše gore dibuka tše ditaba tše lego ka moga di tšwe ga modimo ba no di modifya ba dia di alterations ba dia mola ba hafola ba ntšha tše dingwe di scriptures ka ba di omiter tšele ba di tšere kwa godimo di thora ba di ntšha ka re ga baebele bjalo go rialo ba phošeditše modimo yo a mokgethwa yo re mo rapela go modimo wa magodimo gobane ga ba ka ba tšweletša ditaba tšeo ka moka ga tšona ka re ga buka ena ba fetša ba e tswalela go a bontšha o ka re ga go sana gore yo mongwe a e ka e tlaleletša ba fetša ba e tswalela gore le tšela ge re ka di bona ka morago di sa tsena kamo ke ka mo le bona go dibuka tšela di tšwela mo godimo ga dikokolo le boeneng nna advocate Maseti leina la Enosh o le tšere kae e be le ka 4 o'clock ya masa e be le ge ke be ke šetše ke thome go rapediša leina la kereke ministry room mara se se ra thoma go implementa mara ke le ka gare ga ona ke dia di-preparations it was 4 o'clock in the morning ke be ke tsogile ke dutše mo mpeteng mo main bedroom ke le ke le itše maoto mme wa ka ge ke re mme ya ka ke rang kapela go dijo ka mogae yena ba sa robetše ka boroko ge ke le ke ditše maoto lentšu la tla mo go nna la re Enosh ke leba kana mokgono ke sa ponya ke ntšhitše mahlo lentšu la tla mo go nna la re Enosh ka tsoša mme ka mošikintšha ka re na Enosh e gona ka re ga baebele ba re ga e gona ra tšea founu ra gogola ge re gogola ra kgotša gore Enosh ke morwa wa Seth ke morwa wa Atama wa boraro ke mka ka nama ka tseba gore ka gore be ke kgopela leina la kereke gore a re ke leina le swane go šomiša kereke ka le tlaleletša nna ka re Enosh Global Holiness Church ya ba e le ge leina le namile e le la kereke ra re ge re le applyela ka kua registerago maina di-company ba le approva ka lona e le ge e le gore re šetse re thomme go le bona gore ke lona le nnete ge re applya go approviwa ka lona jwale ya ba e le ge re tseba gore leina le le kgethilego ke modimo ka bolona ke lona leo le kgethetšweng gore
re le šomiša bjale go rialo re ipitša ka leina lewe e leng gore re le file ke modimo ka sebele ga se leina le rile ora no le gopola ka megopolo ya rena ke leina leo le tlile go ka lentšu le e le gore ga ka le bona ka mahlo aka mara le tlile go nna ke lebaleba ke ponyokole mahlo la re Enosh ai ke a dumela ngwana ntateng ka be go le wena o ile wa tsoga mane wa tšhaba nka bona mine wa tšhaba wa tswa le ka le faster motlho mo go kgonega lentšu le bolela o sa le bone o sa bone motho wa gona bona ke se sengwe se se utulago bokgethwa lwaka ke se sengwe sa dika tše di utulago bokgethwa lwaka gore o kgone go tseba gore ke motlotswa ke mokgethwa wa modimo ke tše dintši ngwana ntata re ka seke ra di bolela ra di fetša a re tsene ka re ga rengwalo re ko gore na lengwalo le re tshwaretseng re ya go tsena ka gare ga lengwalo la rena leo re tlo go theetša ra kwa gore na le re tshwaretseng lengwalo le re ilo le bala go tloga mo go Mateo 6 verse 1 up to 8 re ko gore na le re gakolola le kgonne le re gakolola lona le reng hlogo ya lengwalo e re tša borapedi ke lengwalo Mateo 6 hlogo ya lengwalo e re tša borapedi go tsoma mmušo wa modimo tša borapedi go tsoma mmušo wa modimo itoteng gore toko ya lena e sebe ya go dirwa pele ga batho gore le bonwe ke bona itoteng gore toko ya lena e sebe ya go dirwa pele ga batho gore le bonwe ke bona ge le dira ka mokgwa wo moputso wa tatenu wa magodimong le ka se o bone ge le dira ka tsela yona eo ya go nyaka go boniwa moputso wa tatenu wa magodimong le ka se o bone itote gore toko ya lena e sebe ya go dirwa pele ga batho gore le bonwe ke bona ke ewe re fela gore leeletša ka dinako ka moka bana ba ntate gore wa setlatla o re ka gore moruti wa ka gona mokgauswi nka nna ka jola wa setlatla o re ka gore bala ke tsena go le bona kereke bala ba go tseba ba go ratata ba modimo a ba gona mokgauswi le nna nka kitima ka utswa ka diabotswa wa setlatla o re ka gore bala ke tsena le bona kereke a ba go mokgauswi nka utswa gore o tšhaba bala o tsena kereke le bona ba o tšhaba moruti fela ga o tšhabe modimo bale e re ka dinako ka moka toko ya gago e sebe yeo e nyakang gore batho ba go bone e fela ebe yeo e le gore modimo o tla go bona ka yona gore wena o lokile ge go e diragetše jwalo modimo o tla go fa moputso e fela ge o ka swana le pastor yo a emago mo go hlakana go ditsela go ba tsama ka re ga dipase a dirang go ba a rutela gore le mmone a ka seke a o bona moputso wa modimo gobane yena o tla ba direlwa fela gore le mmone e se ge a tsamaya ka theresho yeo modimo a e ratago ge le dira ka mokgwa o moputso wa tatenu wa magodimone le ka se o bone ke gona ge o dira tša kgaogelo o se itiletše phalafala bo ka ba ikaketše ke gona ge o dira tša kgaogelo o se itiletše phalafala bo ka ba ikaketše ge ba dira diphuthegong o se itiletše phalafala bo ka ba ikaketše ge ba dira jwalo diphuthegong le mekgotheng e le gore ba retwe ke batho bona lengwalo la rena le clear
ga le sa nyaka rula nne bona le re ga le nyake boikgogomošo ga le nyake batho goba bapasta goba baruti ba gore no ba iteletse phalafala e be le ge ba le botša leseta sa bona gore se tura bokae and then ka gare ga kereke ba le rwaletse magetla ba sa ikokobetša nne ba itirile medingwana e ke bona ba ka godimo ga modimo bona nna ke rile go wena ngwana ntate ka re tšee di dirago ka moka ga tšona di direga jalo ka baka la ntate šwa magodimong ga di dire kwe nna di fela nna ke motlotswa wa modimo ke mokgetho wa modimo jalo bawe ba dirago kare ke bona modimo ka sebele ba go tshepiše maaka ba go botse gore o tla khuma and then ngwana ntate o ka se khume ge modimo a sa nyake gore o khume and o ka se khume ka molomo wa yo wa maaka a go botse gore ne o tla khuma a go botse gore tla khotsa koloi a go botse gore tla khotsa ntlo a go botse gore le alwa ka gae a go botse gore ba go loya a go botse gore ko mmerekoni ba go loya a go botse gore no hlogo ya gago ya opa a go botse gore maoto a gago a opa tše common things bona batho ba jwale ka ba troga list ya dinyakwa tša gago ba tseba gore ga gona motho a sa nyake go tšhalete ga gona motho a sa nyake go polo ga gona motho a sa nyake go ntlo jwale ge ba go botša ba tseba gore le wena wa dinyaka ba go botse gape ba rona le financial problem ba tseba gore motho e mo le mo a bereka go na le di-financial problem mo specially na ba go bereka ka gore ge le thoma le bereka le tsena ka gare ga di-account ka gare ga dikoloto le tsena ka gare ga di-credit card le tsena ka gare ga dikoloto jalo o ka gare ga financial problem jalo ge mongwe a go botsa gore ka gare ga financial problem o thoma go itšea o ka re ke ntho e ntswa mara wa e tseba le gale ga ntho ene bo o sa tsebe gore ka gare ga financial problem o thomang go idia ntho e ntshwa ge mongwe a go botsa it's a common thing gore motho e mo le mo a bereka go na le financial problems motswadi o mo le mo o na le financial problems why ge o thoma botsa ke mopasta yo la ngwadilego a go tomago a ngwadilego list ya dinyakwa tša gago a re o na le financial problem o thoma go itira o kare o thoma go tshepa gore kore motho o mpotsa nnete gane mathomone go experience a financial problem e bo o nagana o kare ga se nnete e bo o sa tshepe bona wena morobadi phafoga common things tše re di sherago ke tšewe ba tlo go dirago kare ba go profita ka tšona ke dilo tše di common re a di shera batho ka moka ba mo lefaseng mara le kgone ba tlo go botša tšona ene le kgale di gona mo go wena that's why ba go boditše ba tseba re di gona mo go wena kare ba tseba re di common re a di shera jalo bona ba ikgokomoši ba ba jwale ka bago ba go kgwetša ba itirile ba ikgokomoši le ka ga diphuthego tša bona ba rwele magetla ka ga diphuthego tša gona le mo mekgotheng ba rera le ka ga dipase le mo mekgotheng ka moka le ka ga di-training ba jwale ka bao ke ya go botša ngwana ntateng ga se ba nnete ga se ba tshwere go tsela ya nnete ba tshwere tsela ya tatlhego go rela gore a re lwena ba tla go latlha ga re tswele pele lengwalo la rena ba dira jwalo diphuthegone le mekgotheng e le gore ba retwe ke batho ruri ke a le botša ke gona ge ba tšere moputso wa bona ruri ke a le botša ke gona ge ba tsere moputso wa bona ge ba dira jwalo ba dira boikgogomošo jo bo jwale ka joeng ba ikamoga letlhogonolo ba ikamoga matšatši a bophelo ba ikamoga therešo ba ikamoga moputso wo ba swantse go kgwetša wa go tšwa go ntate ešo wa magodimong jwale go rialo jwa ka ge ba ikamoga le wena go ira gore ba go latlhetša gore a re le wena o kae o mo kotseng wena ge o dira tša kgaogelo seatla sa gago se tshadi seatla sa gago se tshadi se ke sa tseba tše di dirwago ke se setona wena ge o dira tša kgaogelo seatla sa gago se tshadi se seke sa tseba tše di dirwago ke se setona gore ya gago kgaogelo e dule e utame ke mo tatago yena
mošetša phišo ke mo tatago yena mošetša phišo a tlogo go bušetša ka tše di bonalago le mohla le rapelago le se etše baikaketši gobane ba rata go rapela baemi phuthegong le magahlanong a mekgotha e le gore ba bonwe ke batho ruri ke a le botša ke gona ge ba tšere moputso wa bona wena ge o rapela tsena phapošing ya ngwako wa gago o tswalele monyako goba mojako o rapele tatago o utame ke mo tatago yena mošetša phišo a tlogo go bušetša ka tše di bonalago ge le rapela le seke la touta jwalo ka baditšhaba gobane bona ba re ba tlo kwiwa ge ba bolabola tata wenu tše di hlokago gobane tata wenu tše di hlokago o a di tseba le sešo gobane tata yešo tše le di hlokago o a di tseba le sešo la mo kgopela lebitso la ntate ga lebokwe lengwalo le tlie bana ba ntate lengwalo le hlaloša ka bolona hlalošo e ntšintši ka gare ga lengwalo yeo e leng gore ga e sa nyaka tlaleletšo wena ka bowena ka gare ga lengwalo le o ile o thoma go lebelela mo o rapelang gona o ile o thoma go lebelela mo o kotamang gona o ile o thoma go lebelela mo o thušegang gona gore na go diriwa ka fao lengwalo la Mateo 6 le bolelago ka gona na ditaba tše di bolelago ka mobe di bolela ke morena Jesu ge a be a leka go ruta bana ba modimo gore na ba swantse gore ge ba rapele ka tsela efe gore ga go bohlokwa gore le toute ka gare ga thapelo nako e telele le nagana gore ke mo modimo a tlogo lekwa gobane modimo o tsebile pele ga ge le tlaya mo le hlakanang gona ka gare ga phuthego gore na dilo kgopela ene o tsebile tšeo pele ga nako ga go bohlokwa gore le rapele ka mokgwa wa go nyaka go bonwa ga go bohlokwa gore le rapele ka mokgwa wa go nyaka go bona wa boikgogomoso gobane modimo ba bjale ka ba o tla ba moga moputso mme o tla fa bawe e leng gore ba rapela ka tsela yeo e phethagetšego gobane ka gare ga diphuthego tše dingwe ba rapela ba emele ka maoto a re bao ba rapela go bjale ka gare ga diphuthego ba eme ka maoto ke ba phošagetšego ga se ka moo go swanetšego ka gona bona bana ba batho lefaseng ba sokotše bona bana ba batho ba dišwa le dinoga bana ba batho ba fudišwa le majwane ba batho ba fakuwa le ka ditumo mo mahlone ka baka la go sokola jwalo ge wena diabolos re go kgopela re le ka fase ga mmušo wa Enos Global Wellness gore bušetša maoto morago gobane o tsene ka šiši 80% 60 to 80% ya lefase o e occupaile re bona le kgono batho ba basadi ga ba sa apara taba ye e tswa ka gare ga go nyaka go bonwa taba ye e tswa ka gare ga boikgogomošo taba ye e tswa ka gare ga thogako bona magaga borena ka nakoela ba aparang tepa e be go se go a ba le dikobo go se go a felelela ba apara makgeso e fela modimo a ba romela ka motho yo mošweu gore a kgone go tla go ba tsebiša ka dikobo a kgone go ba tsebiša ka tše ba swanetse gore ba di apare ba tšhireletšega jalo le kgono
le tšere setšo ga ke tse gore na ke setšo na le se bušeditše morago yena Satan yo wa go tsena ka gare ga motho yo a designago tšona dikobo tšeno ke yo mobe gobane le kgono batho ga ba sa apara le ba bangwe ba bagolo ga ba sa apara ka moka ke thogako go ya ka nna taba eo ke thogako pele ga modimo gobane batho ga ba apara ge modimo a fitlhišitše taba ye wena o ka etšea gore e be le tlhabologo go be go leng ya gore batho ba apare ke taba yeo e be go nyakega gobane bontšha gore taba ya go apara ke yona yewe e ilego ya dira gore e tshwariše Atama dihlong gobane Atama o ile a bona a sa apara goreng Atama ile a tshwara ke dihlong ka sa apara ka gore le naga le apara wa ile sa e bone gore phošo ya go se apare ke dihlong se se tlhaloša gabotse gore modimo o kgethile gore batho ba apare Atama o rile go ja sehlare sa gare ga tšhemo a makala a bona a sa apara modimo a re ga fihla serapeng sa eteng a rometše lengwelo a monyaka a re Atama o mo kae Atama a tšhaba utama ka go tshwara ke dihlong a bona a sa apara a re ke mono morena fela a tshwere ke dihlong a sa apara ka lena le reng le te gapella ka gare ga lešaka la dihlong le reng le nyaka go tsena ka gare ga taba ye ile go ya tshwariša ragolokhuku wa rena dihlong taba ile go ya tshwariša Atama dihlong le reng le ithoma la e dira fishing la thoma go nyaka go se apare mola taba ye ka gare ga buka ye e bontšha gabotse gore e kile ya tshwariša Atama dihlong e le go ragolokhuku wa rena yena yowe modimo wa go thoma ka yena a mo tliša lefaseng e le seswantšho sa gagwe se a bopilego ka sona seswantšho sa motho na lena ye le ikgethilego ke yona na media o ka re lahla di-designer ba ka re lahla ba ka ge ba nyaka tšhalete bona o lebelele ge batho ba le ba sa apara lo yo a sa aparago o kgwetša monyetla wa gore ba mo lebelela ke ra gore le ya befilego a sena dipopego gabotse e le motho wa mme ga a sa apara o kgwetša monyetla or opportunity ya gore ba mo iše mahlo bona taba e le dirago ke taba e leng gore e phošagetše ka gare ga buka ena ke tla le nyakela lengwalo leo mara ke tshepa gore le a le tseba leo le bontšhang gabotse gore Atama o ile a tshwara ke dihlong ge modimo a fihla ena Atama a tepana sa apara a tshwara ke dihlong kore go se apare mola go a mo tshwariša dihlong bjale mara lena le kgono le kgethile go se apara mola go ile go a tshwariša mang Atama dihlong Atama yo e leng ragolokhuku wa rena yo a thomilego ka modimo a thomileng ka yena go mo dira gore a be gona lefaseng yo a tswetše go rena go fitlha sebakeng se re leng gona mara lena le kgono le kgetha go se apara bona le kgono go sa apara o kgwetša go fitlha mo tselene o iša ball pen o iša se sengwe o palela le gore o se tope o swana ke gore o sake o kota mefase ka dikhuru o ka sa kgonama wa topasela ka gore go thoma kgonama roko e dutse mo dintlheng tša mašawara mo dintlheng tša marago bona roko e dutse mo dintlheng tša marago nna gantši lenyalo le le nyaka jwang nna gantši goba mohlho mongwe bo boyfriend jo le bo nyaka jwang bona le tlo feleletša le ntšha taba e fešeneng le tla re ke le boditše banna ba tlo feleletša ba tlwaela mapono a lena ba se sa le duma mapono a se sa ba tshwariša kgatšo banna ba tlo feleletša ba tlwaela mapono a lena a se sa ba tshwariša kgatšo bona ba tla ba swana le phoofolo ba swana le pudi ba swana le kgomo ba swana le phoofolo ba no tshwara ke kgatšo tšatši le lengwe ba ka ge go tlwaelegile gore monna a ka tshwara ke kgatšo bona go lebeletše phoofolo ga e tshware ke kgatšo everyday ba ka motho ba le motho o tshwara ke kgatšo ka gore dijo
tšeo a swantse go radije wa motho wa ntate di ba di bolokegile di tšhireletšegile di reservetswe gore tšhimo ye ke tšhimo ya ntatola e swantse e bone ke ena e tshware e bone ke ena jalo dijo tša tša gono tša ma di bontšha mang le mane mo pateng a di sa hlomphega nne bona tafola ela ga e sa hlomphega tšhimo ela ga e sa hlomphega that's why ke le botša gore go wa mafelelong bontate ga ba sa tla go tshwara ke kgatso ba tlo tlwaela le a bona diphoofolo a ke re tša bophoofolo di mo molaleng ga e tshware ke kgatso ga e sa tshwara ke kgatso ka mokgwa phoofolo bona motho o beetswe gore a tshware ke kgatso everyday mara ka maatla e name mo tshwara ge ba le kae gona kua ka morene mo ditaba di felelang gona mara jalo le kgono ge ditaba tše di beiwa mo molaleng go ponoka mo go e ba fishing na le tla dumena le nna ge ke re satane o tsene ka dikgoka satane o tsene ka dikgoka o tshwere 60 to 80%. O tshwere 60 to 80% occupation ya lefase jwale ge e lebediše le gakologe ka gare ga lengwalo le thoma gore re botša ka taba tša bommakaepea taba tša batho ba go nyaka go bonwa taba tša batho ba go nyaka go bonwa jwale le lena tse le dirago ke tša go nyaka go bonwa bona lengwalo la rena le fetšang gore botša mo le fetša gore botša ka taba tša batho ba go nyaka go bonwa le lena tše le dirago le nyaka go bonwa a retse motlho mongwe ya le benefita ka gore batho ba bomme ke ba bantši mo lefaseng motlho mongwe ya le benefita ka baka la gore batho ba bomme ke ba bantši mo lefaseng motlho mongwe le lebeletse gore ge go sabe ka mokgowe batho ba bontate ba tlo le taboša matlho mara ke a le tsebiša pasop ge e ka direga jwalo bontate ga ba sa tlo tshwara ka kgatso jalo ge go diragetše jwalo lena go sa lena le tlolla e tla le backfire nthwena go ira gore le ba loya megopolo le loya batho ba bontate megopolo gore ba sa tshwara ke kgatso and then ntho e tla boya le backfire go sa lena ka morago la tlalalla metsi ya phumegile o ka sa golela wa tšhela ka gare ga pakete nne lokišang taba eo gobane diaboloso wa le šomiša lokišang taba eo gobane diaboloso wa le driver lokišang taba eo gobane diaboloso wa le teenager yes go ba le ya le tsefela e fela ke re a tama o ile a tshwariša dihlong ke go ponoka re reng re sa e tebogele ge modimo a ile a fitlha a re fa taba ya gore re apare ra kgetha go boela morago mo la go swantse re pele ra boela morago mo go tabeile go ya tshwariša a tama dihlong e le go go ponoka ke tshepa le tla ilokiša bana ba ntate le yena sefoa ke tshepa re nkwele o tla ilokiša taba ena mme re a e kgaola re e tsamaela mo mošomo wa ka bana ntate ke go agiša mošomo wa ka bana ba ntate ke go leeletša mošomo wa ka bana ba ntate ke go le ruta bona ke a le ruta ga ke le rutiše ke a le ruta ga ke le rutiše ke ka moo ka gare ga baebeleng ke reka gare ga kereke o bona go sena chalkboard goba whiteboard goba blackboard ka gore rena re a ruta ga re rutiše ke a le ruta go ya ka sekolong go kgotsa morutiši o ruta go dira ntho e itšego go fitlhelela mo e le gore tla kgona gore o e tshware o ikwešiše jalo rena ka gare ga rena re go fa thuto ga re go rutišeng re go fa yona re go fa thuto ya legodimo re go fa mpho re go fa blessing re go fa kgaogelo ye e tswang ka modimo yeo e tlago ka nna ke le mokgetho wa modimo go rutile maloba mo kare go o dira sebe mara o sa tsebe gore ke sebe ga o na molato ka boena o ka kota magopela ka modimo ga metlatwane o nago le yona go tshwarela e fela mara go ka dia sebe o se tseba gore ke sebe o tshwana le gane ba le go boditse gore ke sebe go ka dira sebe o se tseba gore ke sebe o tsebe gore modimo a ka se go kgaogela ntle le go ka se tlogela goba wa kota mapele ka motlotso wa modimo a ipolelela le motate wa gago wa magodimong ke mo tlo go tshwarela e fela ya tshwarelwago ke yo a tlo go tlogela mekgwa ewe a tlogela bophelo jowe a tlogela taba tše šeng
boela go ka re o kgopetse tshwarelo wa boa wa swana le kolobe ye e leng gore modiši wa yona o ile a e hlapiša a re ko a e hlapišitše a re ga thoma a tšhirela a ya ka mothukwela ga boa kgwetša e boetše ka gare ga leraga e thankgetše gape aowa gona go ira gore wa go swana le wena e no ba go tlogela le jalo gobane wa go swana le wena ke kgwara wa e bona kgwara wa e bona phoofolo yela e ba re ke kgwara wa go swana le wena kore o swantše a tlogelwe and then wa go swana le wena re ka mo swantšha le kgomo ya lebeleta yeo e leng gore re tla re kwa re tlhatlhetše ka gare ga lešaka mme ya boa ya fofa mola modiši wa dikgomo ya re tlhatlhetše dikgomo ya taboga ka godimo ge go isaere wa go tšheka dikgomo a kgotše e tabogile ka godimo jwale ka ewe e nyaka go fofotšiwa jwale le wena modimo o tla go fofotša modimo ona wa phediša le go bolaya wa bolaya o tla go fofotša go tsamaya ka tsela e sego go yona o tla go kgaolela bophelo wena ye bohlale ikopele bophelo go ntatešwa magodimong wena ye bohlale ikopele tsela go ntatešwa magodimong a go fe tsela o kgone go tseba ka moo ka go phela ka gona jwa ka ge buka ya rena le kgono e šetše e re bontšhitše lesedi e re bontšhitše ka moo re tshwanetse go dira ka gona le ka moo baruti goba bopasta goba baapostolo goba baprista mabishopo le boadvocate ba tshwanetse go ruta ka gona ditaba tše di tshwanetse go tsamaiša ka gona go boela fase ngwana ntate lebitsong la gago lebitsong la ntate morwa Megalang re tlo kopana gape ka sabatha e latelago in the morning ra bona gore na sabatha e tlago modimo tla ba re kgethetša bafe mangwalo a re tlo go tšwela pele ka gona ga re pone mahlo re kgopele jwa ka ge re thomile jwa le mathomong le go tswalele ka yena ntatešwa magodimo go ena a tswalago mosebetsi ona wa gago mo lebitsong la ntate morwa le Megalang modimo wa lerato modimo wa kgaogelo modimo wa bophelo modimo wa Atama modimo wa Seth le Enoshi modimo wa Paulo modimo wa Abrahama modimo wa Isaka le Jakobo modimo wa Atama modimo wa Jesu modimo wa ka re ya go leboga ntate go ile wa re fa sebaka mme ra tsena ka gara mosebetsi ona wa gago le wena ra tsamaya le ona le wena go tloga mathomong go fitlha mafelelong eke o ka re kgaolela tše dimpe pele ga metshepelo ya rena e ke gore kgaolela tše dimpe pele ga maphelo a rena e ke o ka re fa thušo wa re fa bophelo ka dinako ka moka ra ba le wena go ya go sa felego lebitso la gago ntate morwa le Megalang amen re ya go leboga modimo wa mogao modimo wa lerato modimo wa bophelo modimo o re kgethetšego lerato wa re kgethela toka wa re kgethela maele wa re kgethela tsela wa re fa lengwalo la re šupa tsela la re bontšha mogau wa gago gore e tla re fitlhelela ge re tsamaile ka efe tsela amen